Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Unit donor darah PMI Banjarmasin turut terdampak dari mewabahnya virus corona di Kalimantan Selatan. Persediaan darah di kantor nang berada di Jalan S Parman, Banjarmasin Tengah ini pun menjadi berkurang dari biasanya. Wayah ini selain kekurangan stok darah, jua kekurangan alat pelindung diri. Unit donor darah PMI Banjarmasin turut terdampak dari mewabahnya virus corona di Kalimantan Selatan. Persediaan darah di kantor nang berada di Jalan S Parman, Banjarmasin Tengah ini pun menjadi berkurang dari biasanya, termasuk adanya himbauan pemerintah untuk menerapkan menghindari kerumunan urang atau menjaga jarak fisik, menjadi alasan bagi bubuhan pendonor untuk kada keluar rumah. Kepala Unit Donor Darah PMI Banjarmasin, Dokter Aulia Ramadan Supit, wayah takoni Prima TV jelang tengah hari Selasa 7 April 2020 mengakui, bila semenjak adanya wabah virus corona, persediaan darah sangat berkurang karena biasanya sehari 150 sampai 200 kantong, wahini hanya puluhan kantong. Sementara kebutuhan satu rumah sakit nang kaya Rumah Sakit Ulin memerlukan sekitar 50 hingga 100 kantong darah seharinya. Belum termasuk seberataan rumah sakit di Banjarmasin nang kaya Rumah Sakit Ansari Saleh, Bhayangkara, Sultan Suriansyah, Ciputra, wan Klinik Global nang rata-rata memerlukan sekitar 50 kantong darah sehari. Dokter Aulia Ramadan Supit menyatakan sudah bersosialisasi ke mana-mana untuk meminta bantuan wan menyurati instansi-instansi agar membantu mendonorkan darah, sehingga kadada nang perlu dikhawatirkan mendonorkan darah di tengah pandemi virus corona ini, karena sebelum didonorkan kepada urang nang membutuhkan, transfusi darah nang masuk terlebih dahulu dilakukan uji cek laboratorium di unit donor darah PMI Banjarmasin. Selain itu, virus corona, ujar Dokter Aulia Ramadan Supit, kada menular melalui darah. Ya, semualah, hampir semua rumah sakit yang ada di Kota Banjarmasin itu kan membutuhkan, tapi mereka tidak terlalu banyak. Jadi biasanya dari selain Ulin itu 50 kantung saja per hari. Ulin yang paling banyak minimal 100, kadang sampai 200 per hari mereka butuh. Nah, di saat-saat sulit seperti ini bagaimana menanggulanginya? Ya, menanggulanginya saya sendiri pribadi sebagai kepala unit donor darah itu sosialisasi ke mana-mana, minta bantuan ke instansi-instansi, kita datangi dan kita surati. Kita juga ada surat langsung dari Pak Ketua Umum, Pak Jusuf Kalla, yang langsung ke Kapolri dan Kasat semua. Jadi makanya kemarin sudah ada kegiatan di luar khusus anggota Polri dan TNI. Hari ini tadi kita juga sedang melaksanakan di Kodim, mudah-mudahan dapat hasil yang banyak. Dok, kalau musim-musim seperti ini rentan kalau kira-kira, Dok? Rentan untuk apa, Mas? Untuk anu apa, darahnya tuh? Ah, ya. Kalau COVID sendiri tidak menular melalui darah, jadi insya Allah aman. Yang penting kita dalam kondisi sehat, itu insya Allah boleh mendonorkan darah. Ada himbauan, Dok, untuk orang biar donor? Jadi tetap masyarakat Kota Banjarmasin yang berjumlah kurang lebih 700.000 orang, kita hanya membutuhkan mungkin 5 sampai 10 persennya dari total jumlah penduduk untuk mendonorkan darah. Karena kebutuhan kita per hari itu terus meningkat dari 100 sampai 150, bahkan kadang 200 per hari. Dari mana lagi kami bisa mendapatkan darah? Karena darah tidak bisa dibuat melalui pabrik. Jadi mohon masyarakat atau pimpinan-pimpinan daerah yang ada di Kota Banjarmasin maupun Provinsi Kalsel untuk menggalakkan agar ayo berdonor bersama. Dokter Aulia Ramadan Supit menambahkan, mewabahnya virus corona ini membuat situasi cukup sulit dialami unit donor darah Palang Merah Indonesia Banjarmasin. Karena wayahini selain kekurangan stok darah, jua kekurangan alat pelindung diri.